Salom horas dihita saluhutna. Tarlungobi shalom amang Horas. pandita nami. Horas baik tuhita saluhutna jupang dope hita di sada channel Advent Batak Ministry. Ima di parsajarata na parpudi di Sapulutolu. Uluan ni parsajarata amang dainang na hinaholongan nami di bagasan Yesus Kristus. Ima manatap hangangluan sa leleng-lelengna. Ayat sa pilota di parsajarata ima di Sara Johannes tolu ayat 2. Di dogma songonon. Hamu akka haholongan anak ni di batado hita nuai. Jala dang dope di papatar. Manang nagabe ahita sogut. Alai tabotodo. Anggo dung patar imana. Gabe sumamma hita tu ibana. Ai idawata do rupana sadiri. So nari asa tamulai parsajarata. Tapangidoma harenen ni amang pandita sinambela tangiang pamuhai. Pasaha matu amang pandita. Martang yang mahita. Maula tema Tuhan debata parholong rohana marhabang sa di surga. Di saluhut asi holong dohot pasu-pasum. Di panguluan nami. Di nama nogotopele Tuhan rohami marsomba tuadopanmu. Tuhan tongoson ma tondi perbadiami mamudai hami. Asa di nama katahon hatam hami sian hata nabadia. Marhite persiajaran sekolah sabaton. Asa daputan bisuk hami. Songoni male Tuhan. Ganup hatam. Na naik tarias sonon nami. Marhite akan aposomon. Pendeta Manukalit, Pendeta Purba, Pendeta Pasaribu, Pendeta Hutasoid, Pendeta Tapubolon, Pendeta Sitohang Lo Naposomon. Asa anggiat niyan. Sudin na manangihon. Hata nabadion. Daputan pangatusion na sida. Jala patambah porsyon. Jala tubuh ma akasilas niroha. Dibugasan ngolu-ngolu si ganopari. Pasaton nami ma pangiduan nami otu adopanmu. Marhite Jesus Kristus Tuhan si paluahami. Amen. Maulia tema di amang pandita sinambela na mabait tangiang pamuhay di parsajarata. Songon parsajarata lima di parsajarat sapultolu parsajaran na parpudi. Songon batu jolo parsajarata ima didok songonon ahado na masa di ngolum tu ari marsogot ahado na pina paimahon di jolom. Olodo ina jorbut palason roha halongan manang haurangon ingok ma na burjudo Jesusi jalan tutudo hatana. Minggon rap mahita mamparsejari di upana di Banua Ginjang. Songon dia do tutu surgoi sogot. Jala di ujungna tung hasurungan bolon do i molo rappon ibana.
ima si panoppa hita, maka holongi hita, sahat pola do mate. So nari amang dainang, nang hinaw nami di bagasan Yesus Kristus, marsiajar mahita di bagasan saminggon. So nari tapasa matu amang pandita sitohang di hari Minggu songo suku-sukun di amang pandita songon dia do pangatusiommu amang pandita tuhita salhutna di lapatan ni hata na mandok pasiharma bohim tuhami tarlumobi pangatusion ai holan hati goranna dona tama paluahon hita upasatami matu amang pandita sitohang mardongan mauliate. Mauliate matutu, upasahat tu amata pandita si manukalit, na mga leo tikyo dihami, lao patorakon jala mga lusi sukun. Naong lipasahat apala di tikyon, taringot tu ahado lapatan ni pasihar mabuhim, tuhami terlumobi di pangatusion, ay holan hati goranna do, natama paluaho kita. Di damang dainang sa luhut tahe aka nahinaholongan di bagasan guarni Tuhan ta Jesus na manaksihon siaran Advent batak ministrion. Mono tabereng do uluan ni persiajaran diari minggon ima ngolu sadarion. Totu sahali paingot to kita doon mono taida do nahumaliakta. Taida di si di portibion godangdo akka namasa. Masa ma akka holso-holso ni roha, jala masa ma akka namarongrong dingolu dohot di akka pamikirion. Jala taingok muse, adong do akka tadda na hinatahon ni Jesus na ujui sonari jala nanengro nunga adong diarupatta di jolotta. Jala musai idok bodo di Matius 24 ayat 6 sampai 10 sadao, idok di si hamusuon dohot suara niaka lalo na bulon dohot pangalilion. Masa di humalia kita jala lam tujo jok na doi masa idaon siatiki tutiki. Lapatanna di damang dainang dot hita saluhut tahe namako hanguluhon parngulua siga papario. Sia tiki-tiki masa do sude akat tada-tada na adong di portibion adorang soro haro Yesus na padu halihon. Alai di tikyon tutu hita mangulu di tonga-tonga partikian na arga. Partikian na dibagasani hita makalumuton partalian na solhot dohot debata. Jadi perlu do hita mamakai partikianon di bagasan na makalumuton partaliata lam solhot tu debata asa boy hita mangulu ngulu di sadarion ngulu di ari naneng ro sahat tunar di supadu alihon di bagasan namar lasing roha. Jala musia di do di sada Petrus 4 ayat pitu dia poi do tuhita alai nunga jonok ujung ni saluhukna atong marroha mahamu jala manakas marrohamuna tutangian. Jadi do ison hata marroha mahita. Ay kadang memang sering alanyak kana masa lupa hita marroha gabi lilu roha dung lilu roha gabe daw hita sadia satu hani. Ima na masa di ngolu disadari. Alai molotajaha muse di ayat sada di sada Petrus soba epitui. Molo na ujui nunga songoni lamma tu sonari. Homma partikianna lao patuguhon partalian mudo debata. Jala molope dang taboto sadia liling nai i partikiata ay jepek do
yang ngolutta ganut. Ido lapatan na idok dison sadarion manang mersugut. Laho mahamit tuhuta adui. Asa disihami tahun bertiga-tiga jalan mangomong-ngomong. Suadong di boto hamu nama samar sugut. Ayah hado khosamuna. Suman mahamu tutimus natarida satokin dungi gabe suhaida. I mangulu namasa di portibion. Udang dohita marangan-angan. Jalan gudang dohita paula sotaboto aha namasa. Hapedang taboto ngulu om songot timus doi nanakaning. Satokin haidan, satokin nai dak haidabe. Jadi ide dok jakob soba asat putur saplobati takas taboto hinatutu ni podaon hamuna nama jaha hataon bolas jadi dang sahat rodi di ujung nyarion. Oma turpuk parnguluon di portibion naung madabu tu bagasan dosa. Asa ido rikotna mamatahon partaliata na mangulu do de mata jalan asai totong makalungut toribana dohot haluaonna. Jadi damang do dainang nani harongan di bagasa Yesus masih ada luba-luba sabotullah naung di pasahat tu hatta Yesus tu ganup colma tu hita tarlumobi di patudu di paingot jala di pasahat do aha na masa aha naung masa jala aha nanaing masa di ngoluta di portibion di portibi nagok dosaon hasusan jala sude akaoromorum do budak jadi alani di paingot tita asa totok kita mabai sada pertalian na mangodu dohot debata jala totong makalunguto di bana di bagasan baga-bagani haluota. Jadi asaido nakaning idokon songo dia do pangatusionmu di lapatan ni hata nama dok pasihar mabohim tubuh tuhami terlumobi di pangatusion ay horan hati gorana do na tama palua hoko. Jadi toho mahatani hata suku-suku non ikos sadatangi yang dohita damang do dainang lau mangido pangurupyo sa Tuhan asa boy hita mergugu terlumobi mar adong pangatusyota di hati goranna pasihar mabuhim tuhami artina saimia matuhani tuhata Yesus tingoluta jalan ngoluta di bagasan di bana ido lapatanna ikon hehe partodiota di ngoluon saluhu nahita ikon makalunguton haheheon partodiot di ngoluta manang na di bahasa Indonesia ido ikoranong do kebangunan rohani siatik itu tiki di hita asa boy patah pasihar bohi ni Tuhan Yesus di ngoluta siganupari jala ido nama baik kita di bagasan hati gorano alana tungjono do hita tu parange dangol-dangol sisilong jala laos makalubahon akan naung jala na binain di bata di hita manangisi pehalak na porsia jala burju manang nasida na di bagasa parukilon bolas jadi tangyang na songonon matangyang ta ale Jehovah debata sebaut say pasuang mahami pasiar mabuhim asa malu pami Pesalmen bid 20 di ayat 20 jadi molo tajakot do hataon os marohata jala sada maha porsyauta bui mahita mengatusi di hati goran na paluaho kita di ngoluta saat tunaro Yesus na padu hali. Jadi songon ini mamang songon alus ni suku-suku muna na kaning na bui hupasahat marhite persajaranon jala huhut madok mauliate. Mauliate mah di amang pandita sitohang na patorakon parsejarata di hari Minggu. Siang dia may boy hita mga tusi parsejarata. Sonari masuk mahita di parsejarata di hari Senin. Ima na di pesahat amang pandita Pasaribu. Suku-sukun di amang pandita Pasaribu. Aha do na di sinuraton di Apostel Paulus. Ima di bagasan Filipi 2 ayat 10 sahat 11. Namar saringar di sadok hasiangonon upasatma tu pendeta Pasaribu
mardongan mauliate. Horas marita salutna pemirsa Apen Batak Ministry, mauliate mari Tuhan, mauliate matoktong di suku-suku ni pandita si manuk kalip di hita dirikian. Persejarah sekolah sabata di hari Senin ima ujungna bohi tubuhi. Dina ditoppa di bata hita. Asa solhut manian hita doho di bata. Siang mulana debata manoppa julma naung dilehon debata saluhutna bahen paulihon partalian nasega dohot iban. Dina ditoppa debata hita rabdu hita dohot debata. Dina ditoppa debata julma na parjuli rabdu dohot debata. Alai dina madabu julmait di bagasan dosa gabi adong jarak damang daina. Di baheni pe amanginang pai maso di toppa di bata portibion nunga di bain di bata rencana songon dia do paulihon partalian naung sega alani dosa do jolma doho debata. Ima alana dilehon debata Jesus anakna sasadai. Ima nalau gabi dalan paulihon hita doho debata asa jonok hita doho debata. Unang adong be jarak di hita dohot debata. Alai amanginang nani holongan di bagasan Yesus Kristus. Jok-jok do hita dang menyadari songon dia argana hita di debata. Songon dia argana dibayar debata manobus akka dosatta. Iko mate mahape Yesus Kristus dihau pinor silang asa dosata boy disesa asa hita boy pajupang muse dohot debata. Dinaro Yesus na paduhalihon mangalap jol mana porsea. Ima dinaturun debata sia surgo doho surusuruanna tabereng maanot tugijang ro debata mangalap hita akka naporsea. Amanginang nani holongan di bagasan Yesus Kristus hita naung madabu tu dosa. Ikko na dong do di hita pangaropan ikomboy do hita jupang do debata buhi tu buhi. Dibaheni ale amanginang taulahum manian akka hatani Tuhan hatani debata. Tarimang rimangi ma songon dia argana hita di debata. Ikom mate mahape Yesus dihau pinor silang asa boy dosatta disesa asa boy hita pajupang muse doho debata. Amanginang nani holongan di bagasan Yesus Kristus. Tabay mapangaropan didirita. Ujungna anon iko pajupang dohita buhi tubuhi. Akka namate di bagasan Yesus Kristus hehe manasida anon di hehe na parjolo rapa mahita mamereng Yesus rosia surgo doho suru-suruan na lau mangalap hita akka na porsea. Anggiat manian tutu adok pakirimon di hita adok pangaropan di hita ikon ari sogot
dinaro Jesus na paduhalihon mangalap akala porsea iko pajupang mahita doh di bata buhi tu buhi iko pajupang mahita dohot akadongat tajul mana tahulungi buhi tu buhi nalaho mamereng Jesus manga naturus ya surgo mangalap kita julma na porsea. Jadi ima songo persiajaran sekolah sahabat di hita di hari Senin Tuhan ma nama masu hita mau liate. Mau lihat tema di amam pandita pasaribu na pasaton parsejarata di hari Senin. Ya, anggia may boy hita mangatusi di bagasan ngoluta. Baik, masuk mahita di parsejarata di hari Selasa. Ima dari patorang amam pandita tampu bolon. Songo suku-sukun dia amam pandita tampu bolon. Songo dia do tarbayan hita amam pandita. Mamuka laho manakasi. Dia na di baga-bagahon tu hita disi. Ima di Bibel pangukapon 21 ayat sia sahat tu 27. Upasata mematu amam pandita tampu bolon. Shalom dita salukna damang do dainang pemirsa Advent Batak Ministry, YouTube Advent Batak Ministry. Lasroata musaya pajupang apaletikion di nama menerus persejarata marite persejaran sekolah sahabat berbahasa Batak. Mulai tema di amang semenukalit naung pasaton suku-suku tuhami apaletikion ima di suku-suku nasida songo dia do terbaik kita mamukalaho manakasi dia na di bagahon tuhita disi marite persejarata sian hatane Tuhan di pangukapon 21 ayat sia rodi 27 marite persejarata paletikion ima na di bait turpukna orowan jadi ahan na ni orwanon sian buku pangukapon takas do taboto ia si Yohanes si sian iman salah ima si sian ni Yesus dilewat do tu ibana sada alatan dina terbuang di Pulau Patmos ya alatan taringok tu gobaran tu ari di kita di pasada mengulahi do debata tu saliling nililingna. Jadi di tamang daud dainang ahamana ni guaran na disi adong ma perpestaan adong ma orowan bahkan orowan nama saya ulis itu di perpestani. Jadi ari ima ari na memang ari nama saya rikot sihol ya dina adong panguli dina adong orwanna ya jala dihita akaya nakon ni Tuhan ima na tahasi holhon ari ya didok di buku hamonangan na parpudi na suraton ni Ellen G. White hata ni jolma dang margogo laho manggor barhon upani akka na tinobusi tadaw ni nasida mana di mga ro jadi inganani jala peristiwai sada ingana do peristiwa nama sai rekod di bagasan parngulota jala hita dang margogo mangarang-arang ya adong orwan ima Jerusalem ne baru adong perpestan ima Kristus na majakkon harajaonna adong huria ima akka
na posoni de bata na masay sihol manghyutor de bata marititi porsyon na. Jala simbol ni parpesta ni manggambarhon sungodiha sa daun na sempurna jala nahot rodi sa ngiling na ima Jesus dohot harajaon na dohot akka naposona naong nitubus ni ibana naong nipaluan ni ibana. Jadi memang ima gobar so nari buasa ya songon na sokal songon dia do hita mang muka laho manakasi dia na di baga-bagahon tuhita di si ya memang masa sokal lo ya bado itu mabayakon orwanna hita di bagasan pestai panguli imaju sadiri di hari paruhuman sugut di haroyis paduhalihon dan terbayak kok kita sungguh dia gobaran di Jerusalem na baru ya. Alanya pamikirat tadi pertibion terbas di songgo pidosa do pehita dang dung do taida portibi nasi songoni ala memang di portibion na tabereng na taida hamatian lungun ni roha ya. Ilu hajahaton bahkan nakadua sana asing dang mampu hitain ron i manggabaron sungguh dia hamuliaon ni debata di bagasan pernguluan na memiliki keterbatasan do hita idoalana ikod do hita mulai mengatusi sungguh dia na idok ni persejaran sian buku pangukapod 21-22 alani i tak saya tarikoti ma mersiajar hatani Tuhan majaha mangari-mangrimangi ahado na adong di balik ni holong ni Kristus tu hita marite-hite naro songgop tu si Yohanes naro tu si Yohanes taringot tu gobaran ya na titik keterbuang gimana di Pulau Patmos aha alatani naro tu ibana na di patorang tu hita molo tari makrimangi do holong ni debata taboto masongo dia do rumang ni holong ni Kristus na manobus sita jala disiman non inganatta Jerusalem na baru tabereng mah hubungatta naik konta pature-ture do Kristus hubungan pribadita parsaora pribadita ya. Alania alani inganan nani pasahat na juta sugut taduan dang naholan alani bagakna alai boy hitarapak do Jesus mangolur sa ngiling jadi tapa solhot marhata roto do panilipata asa di ngai toddi perbadia ta jauh di bagasan ngulut jadi aman abu tawa ta pasaha apa detik yon so kalau mabayakon Jerusalem na baru dipikirata hala jolma pardosa do kita alepos do aku molo nanget kita mempersejari nanget kita majahatan Tuhan mangidot hausian itu di perbedia jala hubungata lam jonok teropan ni Tuhan iman agabe haradiota ya taringok tu Jesus jadi songon disuku-suku nakaning na di pasaha ni naposona pendeta semenukali songon diro terbaik kita mamukalau manakasi dia na di baga-bagahon Tuhan itu bisa ikon jonok kita tu Tuhan tara-tara tayatan Tuhan ya memang maul do alai tungpe sokal maul alai molo saya roita tu Tuhan saya jugulon
Tudupan ni Tuhan. Tatu si masaluhna. Iya kita nabe oroan di perpestani ya. Yesus nagabe panguli di perpestani di hari kotton. Nata hari kotton perlu pajupang sugut mariti harorona padua halihon. Ima siol ni rohatta, ima non nata alason, dilata persejari mai mariti hatani Tuhan lampring gas tujulan nyarion. Ima persejaran nabui upasahatawi mariti alus di suku-sukun ni naipasa ni amang pendeta semenuk kalit. Tua mamandongan hita, upasahatami mardongan mauliati. Amin. Mauliate ma di amang pandita tampu bolon na pasahaton dohot mapatorakon parsejarata di hari Silasa. Sonari masuk mahita di parsejarata di hari Rebo imana di patorang amang pandita sinambela. Songo suku-sukunna pasu-pasu na asing dia do amang pandita na tarhirim di bagasan hangoluan sisa leleng-leleng na iman di pangukapon 21 ayat 4. Upasatami matu amang pandita sinambela mardongan mauliate. Mauliate matutu horas malita salut na umbege persiajaran hata batakon. Tapuji matuhata ng mga partikian na denggan dihita. Jala sayanggiat masaluhut. Ruhut-ruhut ni hata ni debatan naung ditariason na kanaposona. Lau patuguhon hapor seota ditikin na parpudyon. Di persiajaran na parpudi di kuartalon di persiajaran pa 10 tuluhon ima manatap hanguluan sa leleng-leleng na. Di persiajaran ari Rebo mangihuton biru-birui. Ya. Mangihuton biru-birui tu hanguluan sa leleng-leleng na. Di persiajaran ari Reboon, adong sada suku-sukun nakin naung dipasahat amang pendeta manukalit. Pasu-pasu na asing dia do. Pasu-pasu na asing dia do pe natahirim di bogasan hangoluan ya. Di bogasan hangoluan si saleleng nileleng na. Niyan molong di bogasan hangoluan sa leleng nileleng na masikop berisi. Alai dison adong persiajaran na perlu ingotot ya. Sian pangukapon 21 ayat 4 nakin tajah majolo. Jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu sian nasida, ilu-ilu nasida sian mata nasida. Dangadong behamatean, dangadong bearsak ni roha, dangadong angguk-angguk, dangadong nahasi. Ya, dang disibe. Ay nunga salpu na parjole. Tutu molo tahatay taringot tungolo sa leleng-leleng na. Aha magunana hita mangulo sa leleng-leleng na. Anggo adong do parsahiton. Anggo hasitan do iba. Anggo masa do pe hasusaan. Masa do pe hamatean do ilu-ilu ng angguk-angguk. Tu dia magunana hita mangulo sa leleng-leleng na. Jadi yang mana perlu tahirim ya. Jadi pasu-pasu nasing dia do pe na tahirim. Dingolo si sa leleng-leleng nai. Jadi tahirim maatong ngolu na sohya marsak, ngolu na sohya marsahit, ngolu na sohya mariluilu, ngolu na sohya matean. Ya. Jadi molo taihuton do tutu persiajarat. Molo tahatay ngulu si saleng-leleng na, molo tajari kada danak, isa mana lomorohana, mangulo sa leleng-leleng na, lasim maron ida danak. Jadi molo sahar tanon di surgoy, mana hinalo muna, aroma da danakon. Au naik hundul di atas ni
babiat na alanat tong orang go tu tempat parmeaman ni danak wala patung ni babiat doon na dong. Ya, adong mandok au neng naik tu jerapah na. Jadi tersongoni matong halalas ni roha dinalaho menjalo ngulu si saleleng-leleng na. Ya. Jala molo tuaka na poso di sukun ahama halalas ni roha muna molo di ngulu saleleng-leleng na. Dono ni ka persikola ma dangatong BPR di sini kan. Jadi berarti menyusahkan DPR di Portibion. Jadi molo tuakan na tua-tua di sukuton molo dung diinganan si saleleng-leleng nai ahado na hinalason na ya. Jadi adong matong mandok molo dung di sihaduan dangarong besait na kan. Akan haci goting dangarong di sibe haci ulu ya. Masada halalas ni roha. Apalagi molo dihatai taringot tuaka sahit hamatianon wah oma na mambay susah di parmulut. Ya. Jadi pasu-pasu nasing dia. Jadi godang lo pasu-pasu dapat tong natahirim. Ya. So nga pasu-pasu nombalga si jalot tahaduan ima. Nakta parsiajari taringot tu Jesus alay dakya dapat tabarang Jesus. Pajup pamahita songo parsiajaran hari sinanakin bohi tu bohi ya. Songo lagusion ni kan di buku endeta lagusion hata Batak 147 bohi tu bohi masogot idaok ku Jesus. Bohi tu bohi sumolhot idaok ku Tuhan. Jadi halalas ni roha na sumurong ita pajupang bohi tu bohi dohot Jesus. Jala bohi ita pasahaton langsung hamauliateon ni rohata tu iban. Ya. Tapasahat ma tanda mauliate ala naung di pasu-pasu ibana ita. Didungani hita, dipalua hita siya nasa pangunjunan. Ya. Songon dia pakkokopon na dihita di haupinor silang, paluahon hita siyan, hamatian si saleleng nileleng na. Jala molotajaha di pangukapon 5 ayat 12 na mandok, pangukapon 5 ayat 12 na mandok, natamado biru-biru, naung tarbunui, manjalo hagogon dohot hamoraon, dohot hapistaran, dohot sahala, dohot hamuliaon, dohot hasangapon, dohot puji-pujian. Banga sikok belisusude. Natamado biru-biru natarbunoy. Jadi molo tajaha tutu di persiajarta sian hatan ni debata, jojok do tabege persiajaran namandok biru-biru. Biru-biru di persiajaratan ima na patuluhon Jesus sudah biru-biru. Alai di ayat na asing muse di patuluhon Jesus si parmahan ya. Jadi ditiki namarjamita si Johannes di halongonan rodo Jesus mendapot ton ibana tutopi ni batangaik Jordan. Dung dibereng Jesus, dung dibereng si Johannes Jesus di patandahon ni mana ma ya Jesus si ondo biru-biru ni debata. Jadi pertama di patandahon si Johannes Jesus ima biru-biru ni debata. Ya. Jala akasisiani mangihut to ni bana dohot solhot. Ya. Jala malutajaha mo sa di pangukapon 10 opat. Adong dapat hita disan 144,000 na sidape mangihuton biru-biru. Ya. Manang tudia pe na sida lao. Na ala dihuton na sida do biru-biru ima silehon ngulu saleleng-leleng. Jesus ma biru-biru ni bata alay laos ibana do gabe si parma kita. Jala ibana manugu-nugu perdalanan di saluhut perdalanan ningoluta.
mangalehon hasonangan tuhita di tonga-tonga ujuro aka hasusaan. Alay gestus tung somasohdo lau manugu-nugu hita asa sahat niyan perngoluota tungolu saleleng-lelengna ima ngolu di harajan surga. Molo talehon rohatta ibana marmahani hita pasti lehonon na madihita ngolu saleleng nilelengna. Molo tajahadope di pangukapon pitu ayat 17 mandok songonon. Pangukapon pitu ayat 17 hatani debata mandok songonon. Ay parmahanon ni biru-biru na di persitongan ni habang saido na sida, jadi togihonon na manasida tu akamual ay kanguluan, jadi apusan ni debatama ilu-ilu sian mata na sida. Tamba mamose halalas ni roha dihita, pasu-pasu na asing dia dope si jalota, pasu-pasu mual ay kanguluan. Jadi duktainom mual ay kanguluan ni mangulu mahita rodi sa leleng-leleng na. Akka sel-sel na mate di buga sa pamataktay gabe boy mangulu sa leleng-leleng na. Jala didok apusan ni debatama ilu-ilu siyan mata na sida. Jadi say pinikiran godang manon natangis di surgoy apusan ni debatama mata na sida. Mungay kumbalgahya sa putangan ni Jesus la mga pusi na roa ka? Alay dang nagabi sa putangan, di ba? Mga pusi ilu-ilu na sida. Ado, ima barita halas ni roa. Ay paporsuhon do, jambar ni akan na porsea di hasyang anon. Alay di bagabahon di batama, halalas ni roha na sumurong. Nasohyabe marsak, nasohyabe margundupong, nasohyabe hasitan, ay sumasabi sahi disi, nasohyabe tarilu-ilu, jaladang adong be hamatian. Oma akka pasu-pasu natahirim, molodung jaloot tahaduan, ima ngulu sisa leleng-leleng na. Songon ayat na parpudi, di persiajaran hari rebo tajama di pangukapon 22 ayat 4. Pangukapon 22 ayat 4 hata ni debata na mandok songonon. Idaw na sida do buhina di perdopahan na sida do goharna. Jala tuakka na manjalo ngulu sa leleng nileleng na di sahapon debatama gowarna tu pardopahan na sida. Di naadop hita, dohot tu hatay di banwa ginjang. Di nalaw man jalo pasu-pasu ngolo sa leleng-leleng na. Buhi tu buhi mahita, rap dohot tu hata. Jala lam sumolhot mahita tu ibana. Jala nunga di sahapon be, gowarna na badiyay tu pardopahata. Jadi songonima, amanginang, persiajaran songon alus ni sukun di hari reboon sayang giat mardongan bisuk nasian debata marhite ton di perbadiana lam to gumaha porsyata dina makirim hita taringot tua kapasu-pasu na naik si jalota di ngolu sa leleng-leleng na songonima sana Tuhan mamasu hita. Maulia tema di amang pandita sinambela na pataurakon par sejarata di hari rebo. Sonari masuk mahita di par sejarata di hari Kamis. Songon suku-sukun di amang pandita hutasoit. Sian saluhut par sejaran di triwulanon. Ima triwulan paduahon.
Parsejarah dia nona di do na hinirim ni roham si ingoton bayan partaliam dohot di bata lam toguna sahat ro di idamu Yesus i bohi tu bohi sogot. Boy di patorang amang pandita jo mardongan mauliate. Mauliate ma di tuhakta de bata perdinggan bahasa dohot parpolo. Apala di tikion kudu nunga di pasahat amang pandita si manukalit songo dia suku-sukun ima parsejarah diro di triwulano no rikot nong tahirim manang na dumenggan di bagasan parsejarah to. Omma di hari Kamison marpakal mai di parsejarah di Sanggobason Romahamu molo di bagasan mingguon nunga tau bikin kingan manatap hanguluan saliling-liling na. Omma parsejarah na tumago na rumrikot na paling tahirim apalagi di hari Kamison di dok Romahamu Roma hita tutu tui dia do hitaro on sada gokod doon manang juju di dok Romahamu kalak toba madokon gokon dohot juju ngadi gokod di jo musim mai parsejaraton Romahamu tu dia do hitaro tu gokoni tu jowi radong rupani agokon hita rotu pesta di hari nasaon di jom nasaon tanggal nasaon ninna ima sia lusen sia dupan otuk macetawo di parsejarah to umma parsejarah noriko di hita di nguluta Romahamu ninna Yesus tu hita bersama huwa hitaro raja hama di Matius 10 sada ayat 20 rodi tolupu ahama di dokon damang dok dainang na hinaulongan saluhna upa boto homma tu hita Roma hamu tuau hamu akkana loja jalana sorat asa hupasonak kamu labok nai hatani Tuhan onate Roma hamu tuau ninna Yesus asa dipasonak kita nomor dua naluja kita nomor dua na sorat na adung beban boban di mulut ton na pojok di pikiran ton na solot di hati-hati tahun asa di pasonan Yesus sita kiriman na tung macai tabo na lehet ayat 20 sia di dok musik jakon hamuma augaku marguru mahamu tuau aina labbo doau jalana serep marroha asa dapotan hasonangat todimuna tabunete asa dapotan hasonangan inna todit di ayat 30 musik ai labbo doau gaku jalan yang dohot nahupa pasar nahupa porsak labok do memang anggo kata ni Yesus labok do ganuk aha na di pasah tuhita ima di hapor satu tuhita jadi parsejarah to madokot tuhita asa rohita tu Yesus rohita di gokoni di jujune dakkolan kita sendiri dohot doaka na humaliat kita dongan kita selalu jala tu kas do nakinga kuja
disakapito di porbadia do nama buan hamuna tu Yesus disadarion. Yesus majau hamuna asar rotu ibana. Mian di bagasan ibana disadarion. Jalaganu pari saha rodi naro ibana. Mula dong sada keluarga magokon ita majo rohamu amangda rohamu inakda tu dia tu bagas tada adong ulaun las ni roha mangat do hita disi minum do hita disi adong si hatayot tadisi korhon saluhut na kanu na dinggan atung macetau digokon hita nang to di porbadian na digokon do hita asaro tu Jesus marhua hita ro tu Jesus mangulahon hata mapuan bobatta augai apa saha saluhukna tu debata aha na dirohatai aha na mga bati kita di bagasa pernguluan siganu pari asatung denggan aha penatasakkan ay somartuhor jojowon di pasahat songon basa-basa dinatajakon ibana di bagasan ngulutta jala makkaholong ibana sian nasaroha pikiran dohot hati-hati dohot hagugo ima di lima Musa ono ma lima. Jadi nang mertu orang go jujui manang harorot dangadok pola si besa-besa doi. Jadi hola tinggal mangoloi doi. Rohita tu debata. Moladong hasusan, moladong las niroha, totong do hita rohiji. Unang gabi sumurut, partaliat tay tabay maya. Kok rodi seliling. Unang gabi anong songon na kurang sehat tahu, malas tahu, memuji Tuhan. Dan on hasumurut don. So persejarah nasal kui. Alay, songon na lemugurang parsoalan dua ikoroda tu Jesus bah. Songon na arong na milas na hacit utaon pamatakon ikoroda tu Jesus bah. Adong manak suadong na hacit las niro hape marang na asusan ro tu Jesus. Jadi tung macari kok persejarah to nang uju Yesus majohita asarotu ibana hatana perpudi di bagasa bibeli mabbaga-bagahon olo na Roma autibu amen Roma ho ale Tuhan Yesus Roma hita tu Yesus Yesus penang Roma mangalap kita tu pertibion akan porsia di bana saunarion sama doisian parnidatta tudos songon di bagasan sormin alay matsubot na idot tamay bana buhi tu buhi Iba ini unang marnaloja ho paimahoni totong mapagara asiholan di jolom. Di bagasan hapursyon jalan marhaposan di holong dohot haburjuon ni debata Tuhan Yesus roh matimu. So ini ba sejarah dan alihiton ay naroon nama Yesus Kristus mangalap kita na persedibana. Atok parjulo mahitaroto ibana rajak kom masaluhut na hatana. Ikna taula umma kobar belum mengerah di debat. Demata masuk hita ganu. Amin. Mau lihat tema di amang pandita emuta soit na patorakon parsejarah di hari Kamis. Sonari tapi gema rimpunan di parsejarah di bagasan saminggon ima na pinasahat amang pandita purba upasatami matu amang pandita purba Oleh ate di amang pandita simanukalit no pasatu partikian di pashatun kepunan di parsejarata di parsejarah 10 tuluan. Ima na maruluan manatap hanguluan saliling-liling na.
Jadi masih ada pangaropan di hita jalan ata paemema ima hanguluan na saling liling naon. Dia do tutu hanguluan na saling liling naon. Atung takas naking di patorang akan aposo ni Tuhan. Siang gia ma ibu it atusi jalabu iga bebohal di hita nalamonomu roroni Tuhan na padua halihon. Halai amanginang molodang tajakon ugamoni Kristus marhite-hite mangaradoti patik ni debata dang tagamun tamahita bong tuhutani debata. Jadi hangguluan na saling liling nei molo soto jakon den na ugamoni Kristusi dang tamahita maddah poti. Nah, kaya atakas nakin di tapal sejari terlumobi di bagasa satri bulanon. Dia tutu ugamoni Kristus dia tutu patik sirado tatta. Duku mangolu mardongas si panganon hapertiwio jalamanoppa hasomalatta makaholongi akkana ditanaon dang tamabe hita tu bagasan ni bonogijang dang tarbaik kita makalasson habauran ni pasu-pasu na tulus di bonogijang na mamulus disi suara ni sursuruan do suara ni hasapi nasida dang pasabab kopita habis tada bonogijang gabe semo dipikiratta naik ko mauwas jala malero hita di hati korani Kristus naik ko ditoppa jala dipuba huaso ni dingkan ni basana do hita asa tamah hita marsaur do susuluan na di banu agijangi. Jadi atakas nakingan ikon na tapau baru parangeta pangulut da haka hasomalan ni hapultibion ikut tau baru di pangulut da asa mengulahon patik mangaradoti patik jala ikut di pauba doh denggan di basani debata. Dunia kabangso nadisi dang majakon patik asing sian patik di madua gijang. Dang arong patik-patik na asing sian patik na di madua gijangi akka pangisin dua tima mengulahuni. Saluhuk pangisin iga besabagas na marlas niroha jala marsada marpahian puji-pujian doh las niroha. Marnida saluhuk nai akka bitang si dodong dohok marsurak. Jala akka na debata marsurak marlas niroha. Akub ni debata dohok Kristus marsada dina makatahon. Dang adong bedosa jala dang adong bejupang nang hamatehan. Jadi damang denang di hutan ni debata di bagas ni debatai akka sioloi patik. Siulahon na hobar tulomo ni roha ni debata. Dan adong isi sebagai patik nasa diri. Dan isi arong isi patik ni jol patik ni debatado na boy masuk tu bagasa ni sudah. Jadi damang denang pasajirata di bagasa tribulanon mangulu kapon rapodo Kristus ikoni masih ulah honotta asabohi tutu bohi gabe pangisi ni banu agijang ni para detu hita. Na malungod do hita makasumal hodil mga manaringoti banu agijang. Surgo inganan nauli. Taringoti madop pa pangalaw sa disi. Na sa totong disirap do de batasa liling-liling na. Di ba ini? Halo pa honam mo do hasusan dohot parukilo dingolum. Maulo di bagasa parunguluton. Au saling damadokon hata-hata songonon. Hiado ta bayak kumana tapikili sada mobil mewah. Alay molo jama sonarion unak ko mobil mewah. Wala lamarangan angape napuna sa mobil maul. Alanya ha. Ngator dipikili songod dia hepeng na suarong. Nga dipikili dang mungkin adong sada motor butuh horon na. Jadi lamarangan angape manang mamikili mobil na jagope motor na jagope dang tolak bepikiran. Nang song ni do di parungulonon. Molo tapikili tutu pangisi ni banu agijangi jala banu agijangi. Ale dang talupahon ima akka parukilon manang nahasusan manang na akadosat tadang boy talupahon dang tolak tama mikili banu agijangon. Alay molo ngata radoti patik ni bata taulahon nasa patik na hobat tulomon rohani de bata damang dainang akka hasusaon
akka paru kilo dingulut ta boy ma talupahon. Sonne dokon yang mapadita huta soy nakingan nalarona ma Tuhan satokin naik. Las marohata manaik tu debata. Jadi damang denang manatap hanguluan na saling liling non ima ikos rado ti pati mahita asaboy hita gay paneyan di harajo sulgo nang pinarade ni debata di hita. Omma son nilipunan di persejarah sapultulon pasa memardongan moliate. Mauliate mah dia mampandita purba napa saton rimpunan di persejarah parpurion ima sapultolu. Lain tutup ma persejarah tapangido maharani amang pandita tasoit tangiang panipuli. Tangiang mereka. Puji-pujian hasanga pemadiho ale Tuhan di bagasan tikion. Nunga huguro kami persejaran pasapul toluhon di triwulan Tuhan. Anggiak mam nagabe mangulu hami saleling nililingna di harajamu Tuhan. Ay digokon hodo hami asaro pada pamu. Ay Tuhan sadiri do naneng ro mangalap kami. Di bagasan hasangapon jala bomot tu harajamu saliling nililing na. Pasu-pasu matuhan sudeno bigi hatamun dohot na madohoti na mangihuton manang na manoton channel at penbatak ministron. Akta saluhut na naposom na pasahaton parita haluonon anggiak matotong urapi marite tolimi asalam saluhut na hami na bigi sa garaha porsyon nami dari parpudion. Marpamuati maho Tuhan jaka dosa-dosa pangalusyon nami. Sesahum mali Tuhan jala gabi pangalapak pasu-pasu mali Tuhan. Sadarion marsugut saha Tuhaduan. Mailek soba nami to do pamu Tuhan. Jak kumbatang yang namion. Marhiti Yesus Kristus Tuhan. Amin. Mauliate mah di amang pandita M. Hutasoit na mabetang yang panipuli di persejarah. Tuhita saluhutna amang dainang alan nga simpul sude persejarah ima di triwulan paduahonon seanggia ma di persejarah triwulan paduahonon boy hita mangatusi di persejarah di bagasan triwulan 2. Sonari kami mandok moliate tuhita saluhutna na manghihuton na sa itatong manghihuton Advent Batak Ministrion sa anggia ma debata mamasuk-masuk hita saluhutna tarlumobi mulai godang ma tu na posan Tuhan sa anggia ma hita sudena di pasu-pasu di bagasan palayanata do pakarejota. Jadi jupang do hita non di minggu na rob ima persejarah na baru persejarah triwulan patoluhan di persejarah na parjolo. Songon upasa tami matu amang pandita purba. Alang sipul daulota jadi tasipul lima marhiti upasa songon nedok ni situa-tua na medok bagot na marhalto maniagatan ni paronan. Sehoras ma damang denang na majalo parsiajaranon sa itu horas na manang hami na pasahaton. Gudang si butong-butong otik si pilnitodi. Tungso sadia pe parsiajaran nang hupatu pahami. Say pamurna sematu daging saudara matubohi. Si palomak ibulu si paneyang holi-holi. Hupatu luhali sahat saat ni solo saat matubotean di pelabuhan ni Tigaras. Horas mahita mangolu sahat panggabean jala horas. Horas. Oliate di hita saluhutna.